640. Digwetomp en treo. Evit gout per ma digwet a rederien. Auto kenta evit lard a redeien ma o tigouez ar artan a vo war o lec'h, donc da galouperien chom barok ivez ar artan badrin evit ar surentez. Digas a ran an niveren pegus evit avoir soupen. Setu digetomp direct tiker an treo bezo mel gwen adu. Salut gor, tudou an treo. Bonjour. Bonjour. Allez, bonheur. Gadek, Reiz. Salut gor. Ja. Kemadeg ici. Ez eo on Elina Vandenbroek, maerez an Treo Kerne. Evit souten ar yezh on eus prenet ur c'hilometr hag on eus pedet an dud zo chom en Treo, an dud zo dilennet en Treo hag an dud a labour evit tiker an Treo da redek hirio evit souten ar redadeg. Bewech ve prenet ur kilometr gant an tiker ha bewech d'an noz pe da vitin pe d'an dez e ve e redomp. An arouez eo reze diskouez ez eus tud prez da souten ar brezhoneg. Ha diskouez eo beo ar brezhoneg. Ya! Tremen mat ebet an denez. Ur pemp kant bennak a dud hag un perle. Hag ur mil bennak ba Mamalek. Gizboaz. N'am prenet ar kilometr pion me zo ganet just ar lec'h. Setu, Eliam, Eliam gant ar brezhoneg hag ar redadeg ar ar vro. Setu, bon, setu, mon content de raloup gavelo, hein, enfin, galoup a ran, redek a ran gant ar velo, setu. Pugur me zo digouet certanoad ha me zo oe skuizh en tammig. Pe meus bet galoupet kalz ar lec'h ar bout Ah bah oui, bah oui. Skuizhus eo. Be ble ve prenet ur kilometr pezaou gant oc'h, hein? Ya, be, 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 sol Da be, be da Ken, ken zo arc'hant ganeomp. Ya, ret eo kaout evit prenañ da oe kaout monet ma meus tra. Ah, bezañ gant zo kaout plijadur. En ur gant ar brezhoneg. Neuze ar skipailhoù lec'hel a gemer e karg ar charread deus ul lec'h betek ul lec'h all, da rede mu pevi 50 kilometr. Evit kaout pemp euriad red. Karget omp an digemer rederien ivez. Ober surentez tro-dro dezho. Bleniarch an tri c'har. Ober an ar c'har diwezhañ eus ur ur mezeg pe ur vezegez pe ur plandour. Ha mod-erel lakaat buhezi, buhezi tro-dro deomp. Gant Gwen amañ hirio. Pierre du, Pierre Gwen, Belen, avec Léo. Di pa ben meus oberze ur koler maman eus chom evit ober an anaoudegezh gant brezhonegerien ar vro hag gant re tud Diwan Banaleg ivez, puis ur mez e tuyez ker. Ar blamant e red int ket, mais gwen bet dija. On a rand labourad en dro bremañ da ziver. Me zo pomper, pomper a vicher. Neuze meus ur stummadur vet kentañ sikour, neuze setu perak e c'hellan bezañ e-barzh an otose. Ba gwelen ma an holl rederien n'en em gloaz ket pe ma vez enfin, roet vez dour pe un tamm sukr mod eus ma zin skuizh hag mod all on eus ur bern dafar evit sikour an dud. Evit ar poent, mont a ra, mont a ra. Un tamm diaesoc'h oa e Kemperle be oa leun a bugale, neuze oa ret lavar d'ar skipailh ar surentez mont muioc'h war ar c'hoste. Okay. Peogwir kemer a raent an daou hent, met mod all evit ar poent mont a ra. Ya, plijadur zo amañ peogwir gwir eo bezo ur bern tud hag aze be vo tud hag ba skol Diwan Banaleg hag a grogo.